teƒe. Egbea mele dumeʋalɔgɔ teƒe. Tɔgbi ekpesuwo atɔ̃lia xɔm abe vidadawo ene. Eye míekɔe be alɔ ɖeka míeƒe alɔ eve. Abe míaƒe mɔkpɔkpɔe nye be tɔgbi ekpesuwo atɔ̃lia ne ge ɖe agba me fia, ekpe ge ɖe mía fiahawo katã ŋuti míawɔ dɔ. Be nyitsɔ la, mía tɔgbi ekpesuwo enelia ayi kɔƒe. Eye yewo gbɔgbɔ mɔ ƒomea ebuda me o. Ale be míadzi ame ɖeka ɖe teƒe. Egbea míedi be míakpe fia mi, míakpe ɖe dua be ƒomea megale gbɔ fu o. Eya ta tɔgbui ahomena ewoe dɔm ɖe tɔgbui Zewu dɔmefia teƒe. Me tɔgbui egbesuwo atɔ̃lia. Ago! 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 Ne aŋlɔtua, ye ago etɔ. Kamasu be woake tutam le mía tɔgbui egbesuwo atɔ̃lia. Eye Shivalɔgbɔ nadze egɔme. Fiatɔ yi ko na wo. Zi gbɔ zi etɔ̃. Medɔ go zi gbɔ zi etɔ̃. Medɔ go zi gbɔ zi etɔ̃. Nye tɔgbui axɔlu evelia aŋlɔ fiawo dometɔ ɖeka. Metsi tsitre ɖe tɔgbui gbɔdzɔ ƒe afɔkpa me be manyi ɖusiawo ƒe fia. Ɖusiawo ƒe fia ƒe xɔ ne tɔgbui ekpe esubo atɔ̃lia. Ta megɔme. Ame vɔ̃tɔe, ame vɔ̃tɔe, ame vɔ̃tɔe, mía tɔe nye fie, efie lo fa na miaa, na goa dze ɖe, ne dze ɖe ketɔ dzi, ŋutsu ketɔ dzi, nyɔnu ketɔ dzi, yi ke le kpe suku ƒomea ŋu dzi, ne dze ɖe wò dzi zi gbɔ zi tɔ. Ame vɔ̃tɔe, ame vɔ̃tɔe, ame vɔ̃tɔe, ame vɔ̃tɔe, mía tɔe nye fie, efie wòfa na miaa, na goa dze ɖi, ne dze ɖe ketɔwo dzi, ŋutsu ketɔwo dzi. Ame vɔ̃tɔe, ame vɔ̃tɔe, ame vɔ̃tɔe, ame vɔ̃tɔe. Mele ɖusi gbalɔgɔ teƒe be maklo ŋu mama yashike sobo evelia. Mama yashike sobo evelia. Mama yashike subo evelia. Mama nye. Egbea, afiaɖenyigbatua katã ede dzesi be ewòe nye mama yeshike subo evelia. Nye meka ɖe edzi be egbea katã tɔgbi axɔlu egblɔ ne agbotaɖoa eya taŋuia wòka ne Tɔgbui, ekpe, subo, etɔ̃lia, atɔ̃lia, ese yi katã. Nenema kee nye hã mele mamawo katã teƒe le aŋlɔ duta blaetɔ̃ vɔ dea me alo teƒe gbɔgblɔm wo be, Enya ya katã wogblɔ ye nèse. Ne mewɔ ɖe edzi ɔ, ke míakpɔ dzatutagba na wò. Tso ɖe wo ŋu ɔ, míakpɔ agbedzigolo. Nenema kee eyi woɖo wɔ akpe ɖe tɔgbui kple agbotaɖoa ŋu. Menye gbe sia gbee nye atsyɔ̃ɖogo o. Gbaɖogolia, elabe nàbla li dzi ɖe edu hã ŋu, ɖe tɔgbui ŋu, ɖe mama ŋu. asiwò elabe nàtso kplii. Ne gbe yi go be mègayi kplii o, yeayi kpli esrɔ̃ o, ke eyae nye ma. Gake edua nesi be menye tɔgbui srɔ̃e nènye o, tɔgbui ƒe mama ye nènye. Ta e, enɔ nukpɔkpɔ le asiwò be ne mi afia la, nàtre tɔgbui ɖo. Ne yewo kuku mewɔ nyuie o, ewɔ ge nɛ nyuie. Ne avɔdada ƒe abɔ mewɔ nyuie o, ewɔ ge nɛ nyuie. Ne yewo afɔkpa na, ne gbodagba mele megbe ago tsabi mele megbe magbɔ, ewɔ mama ƒe ŋkume wòkpɔ. Ne mewɔe ya o. Mɔlimɔvɔ̃tɔe, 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 míatɔ nye fie, mía fi wòdena. Akpɔ zeɖe, ne zeɖe ketɔwo dzi zi etɔ̃. Tɔgbi egbe subo atɔlia me yɔ. Tɔgbi me yɔ zi etɔ̃. Yewo be gbetɔ nye gba. Nye tɔgbi afɔ me ne ya. Mele dome valɔgɔ teƒe. Ye wɔ ma nyi kɔnu abe ale mi wɔ nɛ ene. Tɔgbi egbe subo. Egba le wo gba le sama. Aʋagbedzi wɔ kɔnuyawo le. Aʋa megale mía ta ŋlɔ ba. Gake aʋa li. Susu me va ye to eta mi wɔ. Eye nye tsitre ŋku ma fia be mía nyi kɔ na wa abe ale wo ne mi katã na. Eku mele mo, dɔ mele mo, enya mele mo, nya mele me gbeɖe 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 o, ke le agbe nua ke mía la me. Tɔgbe kpe subo. Ekpa mía va be mía nyi kɔ no. Ye be mía xɔ wo ɖe ha me. Be nàkpe ɖe mía ŋuti le aʋalɔgoa me kple aŋgɔdukɔ katã. Nenye be ŋgɔgbeyi dɔwo va nàkpe asi ɖe mía ŋuti míawɔe. Dzɔgbenyuie le mía ŋuti nye be mese sukunyawo gɔme, ede sukuwo de ŋgɔ. Ta ne sukunya do gbe le aŋgɔdukɔ mea, míe mɔ kpɔm be etso ge ɖe mía ŋuti aɖo ɖaŋu na mí míawɔe. Nenye nya fia nyawo kple ŋuaŋua. Sobo atɔ̃lia, aŋlɔ be zetɔ̃ yi nye gbe woyɔ zetɔ̃. Atamia me kakam nɔfia ese nyawo katã vɔ. Wotɔ nye le aŋlɔdua mea, wogli be aʋa megali o, susumeʋae. Mawu hã wɔe nenye ɖɔkita. Hospitalwo le mía si fũu tso Ketavia ʋuʋavia va yi. Private ones wo hã li. Míanya nye didie nye be kɔdzimɔwo katã akpɔ tsi ŋu na mí. Ne va Keta hospital, dɔktawo lia, womewɔna ɖe ame ŋu o. Aƒo nu dzi menɔ gake ɖe wo dzi kpɔ be dɔ ka tutu wɔm wole, dɔ ya ŋu wo ne wɔ ye ma nye wɔm wole hã. Ye nye akam kam kakam nɔ fifia. Ne míeyɔ míyina fia ne míeyɔ ye metɔ na míɔ akpo aɖoe atsikunu. Tɔgbi egbe sobo atɔ̃lia. Ne efia nya ɖe ke aŋlɔ dukɔ me ye míedo ame ɖewo be va ye míekpɔ woa, ne míeyi gbɔ makpo Hey, what's up? Leke nye domia, mía katã mí mɔ kpɔ ŋkɔ míenya. You don't know Stonebwoy, Everlove TV. Mialé ŋku ɖe ŋu ye. Alright.